Hello guys, Prabha Mising Omé channel sokké appíngém ngo kumríksudung. Silo ngo nolukkolopé arík gínam video ngko léngkantumna médung. Ngoluk arík dé okolon, arík do silo okokko agerém geryén, odokké okom doyé tíyén appíngém ngo léngkanyé. Odokké silo ngo aipé mépodung kapila émyémílo ngoluk kaibí silo buluk student ém ngolum help dopé goglík bitung. Odokké silo bulu ngom amda lebola lengabboyé émdak, silo ngolukké amdang lengabyébong. Émpila podung, odokké ngok video sém appíng skip mapé kabil dulangka. Finally ngolu arík pítako, ngoluk arík. Photo mari. Finally ngolu amdang lengabgel gídakkubo. Dekato. Asini. Oi. Apin kana do bai. Ayep do polangkubo. Finally ukum so pítakkubo ngolu. Odokké supak apin sapin dobopoyé. Odokké gílígíku. Sé ngolukké pere doying alang ongo. Apa nama jugar do? Ongo do sé. Ongo do mane de. Ongo do manam sin bonai bitak sira. Gakhir. Supak ngoluk apin dobo dubo. Aki bira dota de. Pere doying. Hi guys, ngolum lebon kílídém gílen lígla tokumang ngo, odokké émpila nolum léngkan bila tomang. Odokké silok video sém ngo sogolong mépodubong, ngok video sém nolu kanggela like bilang, share bilang, subscribe bilang, odokké nolu kinso madap déngadopé bell icon dém tipi bilang. Bye.